Hola chicos, estamos aquí. Esta vez va a tocar un unboxing de Green Casting Tournament Paintball Next D. No, era broma. Es de Halo 3. Ay, cáptalo. Bueno, está captando mal. También esto, miren. Halo. El mejor Halo de todos. Reach. Halo Reach. En sus caras. Así que es Halo Reach. También Halo 3. Bueno, estos dos videojuegos que tengo. Pero miren lo que le pasó a miren lo que le pasó al Halo 3. ¿No ven como una grietecita? Aquí? Es que su sistema no sirve bien. Bueno, no podré subir Halo 3. Solo podré subir Halo Reach. El Halo Reach, pero no. En sus caras. Halo normal. Este es el Halo más demo de la historia. Uy. ¿Qué pasó? Es que... Bueno, chao. Saludos a... Bueno, haré saludos a youtubers. Saludos a Red Shock. Saludos a la banana rancia. Y saludos también a Express TV y también al Play. Adiós.